Assalamualaikum Bun. Jenis suara yang dapat didengar janin. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share ya. Untuk bisa mendapatkan gendongan bayi yang bagus ini, khusus untuk 1 subscriber setiap bulannya, gratis. 1. Suara organ tubuh Bunda. 2. Suara lingkungan Bunda. 3. Suara Bunda. 4. Suara musik.